Hello, takhurok bukhurok, ang haino hai norokni bagwi koktang kwtal tubui phai tongkha. Tini haino hai tubui phaijago kha norokni bagwi. Hati barsa sapta kaisa kakha norok bai malaiya samung pailaiya bagwi. Boni bagwi tini haino hai tubui phai phiro. Tini ni koktang abo kunuya Shillongo porinai koktang si do. Norok khwnai nai di bahai wngjak bai. Tini ni koktang ni bumung hwnkhe Shillongo porinai eba kheba tini ni koklop ni mung Shillong porinai. Chini borok rok kwbangma Shillongo thangwi porio. Agi Tripura o English medium kwrwi phuru tabuk se thangliya tongma bai. Hambai. Hwnkhe koktang ni bumung Shillong porinai. Shillong poriwi Kokborok pongnai bono osoi si tamo khlainai. Tongo Shillongo English medium, jotoni slai bo kabo kaham. Thangwi poriwo joto borokno chakiri chao kolok kotorno. Kanma chuma bo naisidi pusa hamung siniya tongmung paisukjak. Bonono hino Shillong porinai, bolni bladder kobongwi thunai. Kok thaisa khaino bini English twi khani gedi dokisa please. Mwkhang sai kotor chosma thupjak, sini manliya khajusi khajak. Khunjuo yasa kanjak bo wakhum, cutting kwrwng khai bini tal musum. Shillong poriwi hwnwi phutani koksi satiyok moji tormani. Bini bumungno Shillong porinai, paragraph no mukhusto sanai. Wahan tohan khai cha chalailiya, aming swi musuk bahan kolokya. Tomung chamung khai belai standard, yang khela khaijak buino wrong number. Shillongni tubkha borok tirkhela, supungri phaikha bo Agartala. Shillong poriwi tamo wngya tong, jesano wngkha ulta rong rong. Aswk wngya khe Shillong porinai, khasiya jwkno khogwi tubunai. Chini lai hinwi o ma maliya, khasiya kokno buji lailiyo. Kwpale chakha, dosa nanglaikha, Shillong porima ulta da wngkha. Shillong town rok tole tongthogo, beraiwi naikhe naithothok nugo. Mairum aluwa kwsarjak hai, phursawi tongo phududu khwlai. Horo se teibo nainani moto, chengkha rwchwng twi light kotor kotor. Abono aswk bui poriwi nya, koila khurnani desh uri thangna, koila khurnani desh uri thangna. Shillong porinai suit hunta kanai, bwkhnai colour riwi phaisinai. Shillongo tongnai mungno khasiya, English sara borok kok sayo. Borokno naidi bwswk develop, chini borok khai rang kwrwi chap chap. Mungbo khwnatok Meghalaya Shillong, Mosiram Chera Punji Hapolong. Swrwngwi phaikha Shillong Kerati, phaiwi ri phaikha duniya phati. Hambai, tini ni Shillong porini koktangni swngno norokno jotono no hambai. Haino hai chwng malai phinai, norok je subscribe khlai ya kho kwtal nai tongnani channel no, norok subscribe khlai jabai di, tei norok joto ano omoni bwswk khwnatok khwnatok ya ano comment rok khlaiwi sajabai di. Hambai takhurok, haino hai malaino, bye bye.